Aiga bono omwanchi omorigereria nigo tore aiga ase ensemo ya Mwembe lakini toroche gochia chinsemo chiria chia Kiong'anyo. Bas bono omwanchi omorigereria bwe evidio eye iga nigo chire chinsa ikomi na ibere ne chidakika emerongo etano, lakini aiga ensemo ya Mwembe nigo omosunte obwatire omotindi, korende chinsemo chiria chia Kiong'anyo buna moroche nigo omogaso obarete omotindi mono kegima oranyare koba gokwana ekero ebituma binyare koba bikwomoire etinga. Iga ekegena ki'egekone kenyarire koba gekororekana ase omochie o Gusii rituko riarere marogoba ya bono. Aiga abanto nigo bakumetie gekogera ng'a omogaso nigo obarete ng'umbu aria omotindi, lakini iga chinsemo chia mwembe nigo omosunte onyarire koba kogocha. Iga abanto baminto ebikone biria Yeso anyarete koba kagoteba gose Nyasae anyarete koba kagoteba ng'a mbire omoerio oye omanye gocha, eke nakio ekemo kiabo kenyarire koba gekororekana ase emerogoba iga ya bono. Mbuya mono. Omwoge bw'obwoge. Haki mtu angekuwa huko juu. Mbere buna erati bono bono. Inki togokwera abanto oku? Igo ogende nyomba saii mapema? Ogende ekeyio gochia. Oyio ogochia korima. Kore buna okorima, oyo ogochia korima, ong'ere gokea, eh ong'ere gokea. Orimire, rora buna okorima, rora buna okorima obwate buna okorima, rora buna okorima, rora. Rora buna okorima, omanyete orimire. Rora buna okorima, manya okora buna okorima live, rora buna okorima, rora buna okorima Nyasaye oroche buna okorima live. Okorima live. Ee kiarimire.